Okay, breaking news mwachangu kungokupatsirani kuchokera ku parliament komwe a Fiona Kalemba kalaliki wa nyumba ya malamulo walengezatu kunena kuti a Samia Sulemani ndi amene apambana kukhala tsopano speaker wa nyumba ya malamulo. Iwo atu apeza mavoti okwana 134 pamene ndiye kuti apita dimba achipani cha MCP apeza mavoti 85. Nanga kodino a Scott Sandram apeza mavoti angati? Nangaso kodino a Rasken Vigalo apeza mavoti angati? Mamulu muzana awiri watu ndonena kuti apeza mavoti okwana palibe kapena kunena kuti zero ndithudi sanavoteredwe. Ndate mpikisano nali pakati pa a Samia Sulemani komanso apita dimba zomweno tikudziwa zomwe kuti zinali motero pamene papa awina ndi a Samia Sulemani. Nanga nankhumwa kodi wayenda bwanji? Nankhumwa kondwani ameneyo tikudziwa zonena kuti wapangidwa disqualify, ndipo tinafotokozanso mu video yathu yomwe tinangoyiponyanso chaposachedwa pompa mwina ena mwayionera kale kunena kuti nankhumwa ndi anapezeka zono wachotsedwapo pa ndandanda pa anthu amene akapikisana nawo. Chifukwa chani? Anakapereka mapepala ake mochedwa. Ndi a Fiona Kalemba ataona zimene zali, iwe nankhumwa ukufuna ukhale speaker mkulu amene udziyang'anira zokambirana za parliament ndi udzipezeka zono ubweretsa mapepala ako mochedwa, zikutanthauza chani? Ndiye kuti udzidzabwera mochedwa pa mpandopa, ndiye kuti nyumba yonse ya malamulo anthu afika kale mwachangu azidzadikirira iwe foero wabwera mochedwa. Stupid out. Basi tu ampanga disqualify Kondwani nankhumwa sanapikisane nawo. Menemu ndi mene zayendera. Ndokhulira zono izizi zasangalatsa anthu amene ali kumbali ya DPP. On the other side, ndiye kuti ku MCP sizinasangalatsa. Nanga sakungoluza tu chisankho cha president kuluza. Ma MP ena ndi ena kuluza kunali ma MP amphamvu kunali ama MP ngati ina akuti ndani kodi uja amati mdzukulu aka muzubanda uyu anali ndunaso amati chaponda amati kaya chaponda kodi anali nduna yoyang'anira za health za umoyo mulamuliro wa Lazarus Chakwera amati chiponda kaya chaponda ankayankhula atu amenewo oti mokhuta ati ku parliament kuja koma analuza mwayiona imeneyo. Nde hayi menemo ndi mene zayendera apa ndiye tikhoza kumangotsimikizirana kuona kuti a Samia Sulemani ndi mkulu speaker wa nyumba ya malamulo. Tisati mkulu wa nyumba ya malamulo koma speaker wa nyumba ya malamulo ndithu. Hayi tiuzeni maganizo anu inu zimenezi ndi zimene mayembekezera kapena mwina inu mayembekezera zosiyana fa zigoba za ku MCP zinali busy kumayankhula zoona kuti dimbayo wachochola kale, dimbayo ndi amene awine chani zambirimbiri koma waluza. Inu muluza maganizo anu mu comment section ngati muli nawo pa nkhani imeneyi, komwe amaluza maganizo amene osayalaso kulemekeza maganizo anzathu. Chofunikira kwambiri osayala kupanga subscribe channel cha Malawi Trends TV kwa amene simunapange subscribe cholinga choti nkhani zoti kwabweresa pano zikufikani mosavuta. Makosana mundilole kunena kuti ndithamange ndi jambuleso ya achina Dala Kadula chifukwa tu malizatsawo atuluka tsopano ku khoti kuja kodino apatsa belo kodi sana apatse belo. Tikubwera nayo imene tifotokoze bwinobwino ndemo ndilole kuti ndipange moteromo pamene ndikupanga choncho paja timamalizabe motero kunena kuti akuti